Houbung mite ho, tuni Pakai thodoh kitna ahi toh kilhonin, nabonchauvin jingkah pha salam kahin poh e. Kipa um isauvin, tuni nikho hi ihet tah bangun, Pakai thokitna nikho ahin, kipa nikho ahi ti pa hi masapen a geldoh hitin. Tukum hi Pathen jalin Palm Sunday le Easter Sunday hi houbung lamkai hon kei hin notkhum un ahile, langkhat a kagel jin, thusei jong hi houbung mite ho hin achom chom hin sei hen lang, kingai le pha ding hija tia, kah lah a na phun loi jong hi um inte ti kagel jin. Ahinla, houbung lamkai ho chun in khin lhahpeh uva ahile, thip le thip lou hilouvin, ei kipe ti chu kipah tah a kisang mai jeng ahin. Pastor khat hi a, ahiloule, chuchu chu kitia kiphat lamlam jeng jong chu kanop lou jeh a chu kahin lah ahin. Kipa um kasa in, tu chunga jong Easter Sunday ihung lhung kit tauvin, Good Friday chu kei jong chulai Tuibong a hin kana mangin, kipa um kasa in Tuibong te aman dan jong chu, amaho hin von, avom ngen sen akivon un. Kei jong chu avom ngen sen kakivon in. Pen jeng jong chu akang jong kapu nom poi, avom ma akibol in hiti chun. Upa Solal in aphonna chun, ipi ham, JB selection a von vom jouse jong ihol jongle um talou hi atin. Tuibong ten achoh jou gam dan u ahitai. Bazar lah jong amu hah e atin. Hichan gei chun ana bol un ahile, langkhat chun kilom jong kilom in. Tuni hiho jong kaga vetna ahile, von hi akang lam thim hi ikivon tho un na. Chuteng le, namel ho jong hi ipi ham nidang sang chun hoi jep kahin sa in. Nangou sehseh gam tauvin. Good Friday lai chu kive le dup hen hun mai thei nahiuvin na. Tu jingkah vang hi Jesu Christa thou tai tia, akipah hi, mel kipah hi jat ham khat i um diu katahsan in. Chea chu imel u jong hi hoi hintin. Amonga Pathen thu a ikiman teng le mi hi themkhat kihoidoh ma chu u, nati lou uva ham. Kei jong hi pastor khat hilou, speaker khat hilou hileng, anung lang tah a khu kaiku hen huna katou mai thei chu na. Amel a kamel set mai thei chu. Ahivanga Pathen thu a kahung kimanchah a, thei khamkham a ministry kahin toh a ahile, kahoilou vanga chu ipi ham, kah lah lah le pastor pa kha kilom bum in ati kom um mai thei chu na. Ahoimo vangin ahoi bou e ti jong um mai thei chu. Hia chu mi Pathen thu a hung lut teng le, ahung kipa teng le, kihoidom na, imel jong hoidom ahi ti pa chu kaga seidoh nom in. Tuni hin Pathen thu ana lut tau hitin, Pathen lekhabu tu jingkah a isimdoh diuva kahin deisah ahile, Matthew bung 28 chang 1 a konin ana sim u hitin, chang 10 chan isim diu ahin, chule Corinth thotkhatna bung 15 chang 3 a kona chang 8, chang 20, hiche ho chu kahin sim ding ahi. Amasan Matthew ana sim u hite. Tu jingkah jong chun kisimdoh tan hijongle, avel a kei jong kasimdoh got ahi jeh a chu kahin simdoh kit ding ahin. Kamit beh hi a power hi ahat mang tahih in, kahung ngong kai jongle, nina ngaithem diu ahi. Chuin cholngah ni kichai, hapta kipat ni, ni masa ni khovah thenthen in, Magdalian Mariam le Mariam chomnu chu lhan ve ding chun ahung lhonin ahi. Chule veuvin, ling hahon akihot tan ahi. Ijeh inem itile, Pakai vantil vana konin ahung kumlhan song chu atangdoh in, achunga atouvin ahi. Avouso chu kolphe toh abangin, aponsil chu buhbang bangin abangin ahi. Chule ama kichat chun angah ho akihot un, athia toh abang jengun ahi. Ahinla, hiche vantil chun numei ho chu ahin houvin ajah uva, nangho kicha hih un, ijeh inem itile thingpel a kithat Jesu chu nahol u ahi ti kahenai, ti ahi kahenai. Ama hikoma aum tapoi, ijeh inem itile aman asei bang chun athoudoh tai. Hung unlang Pakai lupna hung veuvin. Chule nangho cheloi unlang aseijuite ho jah a, hiche hi gaseijun, ama athilha a konin athoudoh tai. Chule veuvin, Galilee lama namasang uva ache, chukoma chun nanghon ama namu dingu ahi, gatiuvin. Veuvin, najah uva kaseitai, ati. Chuin amaho kichat toh gomin hapan akipah un. Lhanphunga kon chun achedoh loiyun, aseijuite ho henga thulhut ding chun alhaijel tauvin ahi. Chuin veuvin, Jesun amaho chu akimupin ajah uva, damsel un, ati. Hichun amaho aheng ajonun, akeng atuh un chibai aboh tauvin. Hichun Jesun ajah uva, kicha hih uvin, cheuvin kasopite ho jah a gaseijun, amaho Galilee lama cheuhen, chukoma chu amahon eimu dingu ahi, ati. Abana, Corinth bung 15, chang 3 a konin chang 8, chang 20 kan sim de. Ajeh chu amasapen a Pathen lekhabu dungjuiya eiho chonset jeh a Christa thi ahitai, ti thuhilpi pen kamu chu nangho kapehdoh u ahitai. Chule ama avuiyun ni thum nin Pathen lekhabu a dungjuiyin athoudoh kit tan ahi. Chuin ama Kephas henga akilah masapen in, chuin 12 ho henga, chujouvin mi 5000 val jen sopite ho henga khatvei lah in akilah in ahi. Amaho atamjo tukeijin aum nalaijui, akimkhat vang aimumil tauve. Chuin Jacob henga akilah in, chujouvin solchah chengse henga akilah in ahi. Akhonna in aphat louva peng tobang keima henga ahung kilah in ahi. Chang 20 na, ahivangin tun Christa chu aimu ho lah a konin gamasapen in apangin, athi ho lah a konin athoudoh tan ahi. Pathen thutheng loupi tah asimdoh u, athuneipa in phatthei eiboh peh u hen lang, Pa henga panpi thumna neiu hite. Hatchungnung ka Pau deitah, ka Pathen u, na thugil, na thutheng, tu jingkah in jong kahin keudoh kit uvin, hiche hi Pakai thei khamkham a kahin seigo uvin, hijeh chun nang kalah uva hung jaovin lang, asei ding pa, muh le kam, lei le o te ho hin manga, na mite ho angai hon ahet theina diu le, kaseidoh jou louva kona jong amahon sermon phatah tah anei theina diuvin, tu jingkah hin Pakai na thu a konin neihoupi uvin tin, na panpina ngaiyin na khut a kivopsah in hatchungnung ka Pakai Jesu Christa minin kathumin ahi. Amen. Pakai Jesu Christa thodoh kit thu a Pathen lekhabu theng ho isimdoh tauvin, athokit ding thu hi Pakai Jesu Christa athi masang, ahilouva ahile hiche tobang ato masanga hi mun tamtah gospel li ho a hi akimun ahi. Hiche jeh chun gospel li ho a ana kimuna a chun ivetna ahile Matthew bung 17 lam jong chun akimun. Ahivangin tun Christa chu a-imu ho lah a konin aga masapen in apangin, athi ho lah a konin athoudoh tan ahi ti Corinth bung 15 chang 20 isimnauva chun, Pakai Jesu Christa hi ivetna ahile, athi ding asei masat ho ina vetna ahile, ama hi mihon amat diu, chuteng le mihon akai uva, cross a akhetbeh diu, chuteng le ama hi lhan a vuiya um ding, ni thum ni le thoudoh kit ding ahi, ti ho hi ana kisei in ahi. Hijeh chun Pakai Jesu Christan ato ding ho, ahung lhung ding ho hi abanbana ana seijin, atoh ding ho jouse ahesoh kei in ahi. Tunin ama hinkho hi kangaito ahile, atoh ding ho, achan ding ho ahet hi eiho kihile, ahah ding dan chu na. Tua jong thina ding phat kihelouva ahivanga kilunggim gim jeng chu. Ama hin athi ding dan, athoh ding dan, akibol ding dan, mihon i alo ding ham ti hi aboncha ahetsoh keiya, Pakai Jesu Christa hi thi ahi ti hi. Jani Friday ni chun sermon tamtah ina ngailhah diu katahsan in. Hijeh chun, tuni nikho ahin, ivetna ahile, Matthew isimnau chun, chuin cholngah ni kichai, hapta kipat nin atin, Gospel li ho a jong hiche hi aseisoh keiyin, hapta kipat ni kichaiyin, hapta kipat ni ni masa, khovah thenthen in atin. Mark lang chu vetna ahile, khovah jouvin akitin. Ipi hile, tuni in, Pakai Jesu Christa athodoh kit hi khovah ahitai ti hi mu thei ahin. Hijeh chun, hiche ni masa ni ati hi, eiho hin iphat sim uva hi, tuni hi nikho kichai ni a isim u ahin. Choldo ni, Pakai thokitna nikho hi choldo ni a isim u ahin. Juda te phat sim ma chu tuni hi Sabbath day hi ni kichai ni ahin. Tuni hi Pathen ni iti pau hi ni kipat ni ahin. Hijeh a chu ni masa ni ati ahi. Aphat sim u hi pung asim dan u jong achom in, chuteng le nikho asim dan u jong achom in. Ga kinung che kit le, aphat sim u chu Pakai Jesu Christa akhetbeh uva cross chunga athi, nidan thum mun gam jousea kho ajing e ti jong chu nidan gup ma pat nidan ko gei in akitin. Hiche chu Juda te phat sim a chu amaho nidan gup che ho a dinga nidan 12 hung ahin. Nidan 12 a kona nidan thum chan chu gam jousea thimpi jing ahi. Amaho hin nilhah pung 6 ma kona hi asim pat uva, nilhah pung 6 ma kona 7 khu 1, 2, 3 tia asim tou uva ahile, nidan ko ti chu 12 hung hi jai. Hitia chu ahin sim uva, nidan thum sung chu thimpi ajing ati pa chu nidan thum chan eiho a dinga. Hiche, ipi ham, pung 3 chan, 12 a kona nidan ko a, nidan gup ma pat nidan ko ati pa chu 12 a kona nidan thum chan chu ahi. Hiche jeh chun athil sim dan u le eiho sim dan chu akitoh pon. Ipi hile, Pakai Jesu Christa athokitna nikho chu tuni nikho ni masa ni ahi ti hi imu uvin ahi. Ahile Pakai Jesu Christa hi thoudoh mong hinam? Thuhil jat chom chom aumin athoudoh poi ti jong um ahi. Ahinla athoukit mong nai ti hi Corinth isimnauva chun ivetna ahile akimun. Ahivangin tun Christa chu a imumil ho lah a konin aga masapen in apangin athi ho lah a konin athoudoh tan ahi ti chu. Aga masapen a pang, athoudoh tai ti chu, a proof na Corinth lekhabu a Pu Solchah Paul in jong ana seidoh in ahi. Hiche nikho ni masa ni ahin ivetna ahile, lhan lama che ho hi koidang ahipon, numei ho mama hi Magdalene, Mariam, chuteng le Mariam chomnu, chuteng le sutdang a chun ivetna ahile Salome ti jong aumin. Ipi le hiche lai Matthew a asei hile, Magdalene Mariam le Mariam chomnu, amani hi lhan lama ache lhonin, ati chu. Lhan ve dingin ache uvin ahile, hichea thilsoh ho chu ipi ham iti ahile, hiche ni jingkah a thilsoh ho chu lingha hon akihot e ati chu. Pakai Jesu Christa akidan dan chu veleu chun, athi a jong chu ling ho nasatah a kihotna chu la. Songpi ho pohkeh chu na. Song ho pohkeh a, hitia chu, thilbol thei tah a, i Pakai Jesu Christa thi ahi. Mithi ho jong tamtah athoudoh e kiti chu. Tunia jong athokitna hi, lingha hon akihot in ahi, ti akimun ahi. Abana chu vetkitna ahile, Pakai vantil ahung kumlhan. Jesu Christa thokitna hi, Pakai vantil chunga kona hung kumlha a, ama hin Matthew a kisut dan tah hi vetna ahile, song chu atangdoh in ahi, akiti chu. Song chu hiche vantil hung chun atangdoh in ahi, akiti in ahi. Ahinla hiche mithemte hon aseidan chun, song hi vantil in tangdoh mong hijongle, Pathen thahatna a kona chu tahdoh ahi ti hi muthei ahi. Ipi chule Matthew in asei chu, song chu atangdoh in, chuteng le vantil chu achunga chun atouvin ahi, ti chu. Lhan ngahte ho chun hiche vantil chu agamu uvin ahi. Chuteng le lhan ngah ho hi tijat in akihot lhul uvin athi toh bang jeng tauve. Sentry hon khat ding ho chu lhan ngah ho chu atijat u chu chi jingkah a chu athi toh bang jeng tauve kiti chu. Vantil chun numei ho chu ahin houvin, kicha hih un, ijeh inem itile, nangho nahol u chu, ama chu Jesu Christa nahol u ahi chu kahei. Ahinla ama hi koma hin aum tapoi, ama athoudoh tai ti chu. Hiche thuseipa hi leiset mihem jong hilou na, vana kona hung kumlha vantil hi chu. Hijeh chun tahsan thei tah ahi ti kaseidoh nom in ahi. Leiset mihem khat toh koiham khat, ahiloule Galilee gam mi ho ham, ahiloule Jerusalem mi ho ham, anaitom a mi ho ham khat in ama chu athoudoh tai kiti hile, tua ipi ham, thempu pipu ho le danthusun hon Jesu agumanga aseipau chu ngoh jong ngoh thei chu. Ahivanga aseipa hi vantil hi chu, vana kona hung kumlha hiche vantil chun asei chu. Ama hi koma um tapoi, nahol u chu kahei. Jesu Christa nahol u chu ahi kahe nai. Ama hi koma um tapoi. Tu jingkah hi kipana nikho ahin, neokhat thujeh khat nei kit leng. Kipah tah a na um lai pet u le khun koima vang ka imut soh tave, tu jingkah ka kipah dan dan ti vang hi um ponte kati chu na. I kipah phat le khan mi kive le le jeng hi chu. Tu jingkah a imu mu ho vang hi Jesu Christa kipapi lou ho hinte. Ana kingaito uvin lang. Tu jingkah thusei pet na imu ho jouse hi Jesu thodoh jong kei vang ka kipah poi. Nangho kipah jong leu chun. Thempu pipu ho le Juda ho lah a pang ho chu ihi mai thei uve. Hijeh chun ling akihot tan ahile, hichea chun vantil hung kumlhan, vantil chun mi ho, numei ho koma chun, ama nahol u chu kahe nai, ama chu athoudoh tai, ama hi koma um tapoi, ati e. Hijeh chun ahung sei ho chu, ahetsa ho chu vana kona hung kumlha Pathen vantil ho tah ahi jeh chun tahsan thei tah ahi ti chu iseidoh nom ahi. Hung un, Pakai lupna hung veuvin ati kit chu. Hiche vantil ho chun, natahsan lou uva le hung un, hung veuvin ati a, lhan sung chu avetsah u chu numei ho chu. Avet uva ahile, lhan sunga chu ima dang amu lou u, Pakai Jesu kitomna pon ho bou chu amu chu. Cheuvin lang, aseijui te ho gaseipeh un ati chu na. Tunin Jesu Christa thokitna jamasa ho hin abol diuva vantil in anganse jong chu, che a mite ho gahetsah son ding ahi, ti pa hi iseidoh nom khat jong chu ahi. Jesu numei ho chu acheuvin aseijui te ho agahetsah uve. Tunin numei ho pachat umtah kasahna hi, ima jouse a numei hi chu. Pasal ho kikatdoh tengle numei ho kioimo vang ahi, ima jouse a numei hi first na apang hi chu. Tunia lhan a gache ho jong chu numei ho ahiuvin. Aseijui ho Peter te ho loi le adang dang ho jong chu agahetsah jou uva hi lhan lang bou agavet u chu. Hijeh chun gacheuvin lang aseijui te ho chu gaseipeh uvin ati chu. Hijeh chun amaho cheuva aseijui te ho chu agahil u chu. Tuni in Jesu Christa hi athoudoh mong mong tai ti chu ajouva isei bang un Pakai vantil in asei ahi jeh chun, tunin Jesu hi athou tai ti hi itahsan jeh uva, tunia Good Friday mang ihiuve ti hi kaseidoh nom in ahi. Chuti ahile, Jesu Christa hi, Jesu Christa athodoh hi, tunia eiho a dinga ipi phachom ham? Jesu Christa chu thi, eiho dinga athi pou le, thoudoh hijongle ipi khoh am na. Athi pouva ahile, nidanga chu mihem khat chonset anei a ahile, kelngoi ham khat ana tha pau chu, tuna Pakai Jesu Christa eiho chonset khel a athi a ahile, hun ta chu le um ti thei chu. Ahivang athokit hi aphatchomna. Ahilouva ahile, ipi ham athokit jeh a, ipi ham eiho a dinga pha chu. Tunin iseidoh nom kit un ahi. Jesu Christa athoudoh kit aphatchomna khatna chun, ivet na ahile, Jesu Christa hi, Jesu Christa thoudoh hin Christian te ikinepnau hi, ipi ham, ikinepnau hi aum mong e ti aphotchen in ahi. Thokitna umlou hile Christian te kinepna hi meaningless ahi ti chu na. Hijeh chun Jesu Christa athi a chu, hitia chun athi in um den tahen lang le, eiho ikinepnau jong, eiho athi phat teng ule, ithi uva, hitia chu kichai jeng ti chu. Aban um talou tina ahi chu. Hijeh chun Christian te ho a dinga Jesu Christa thi hi ikinepnau, thokitna aum mong e ti aphotchen in ahi. Chijeh chun, Corinth isimnau chun ivetna ahile, Pathen, Corinth a chun, ahivangin tun Christa chu a-imu ho lah a konin, aga masapen in apangin athi ho lah a konin athoukit tai ahi. Hiche chu Christa athoukit tah jeh a chu tahsan chate ho jong chu thoukit ding ihi jeh uva chu ikinepnau photchetna ahi ti amasapen a seidoh nom in ahi. Chuteng le Christa athona aphatchomna anina chun, Jesu hi thoulou hile, ithuhil lhang leu jong hi mo hiding ahi ti Corinth mite ho koma chun ipu solchah Paul in asei ahi. Ithuhil u chu ipi ham iti ahile, Christian te hon thuhil inei u chu ipi ham iti ahile, Jesu Christa chu michonse ho dingin athin, them ichan theina diuvin lhana kona athoudoh kit tai, tia vannoi gamtina iche uva, Christian te hon kipana thupha Hindu ho lah a asei uva, ahilouva ahile kipana thupha isei le pau hi, ithuhil u hi, Christa chu thoulou hile, ithuhil u jong hi mo hiding ahi ti chu, tunin. Christa thokit louva ahile, jou jou sei hiu chu. Hijeh chun ithuhil u jong hi mo hiding ahi. Chule itahsan u jong hi mo hiding ahi ti chu. Tuna itahsan u chu ipi ham? Jesu Christa chu eiho chonset jeh in athin, them ichan theina diuvin athoukit tai, ti itahsan u jong hi, Jesu Christa athoukit louva ahile, mo seh hiding chu. Meaning umlou ding ahi, ati hi. Corinth mama chun. Athumna dinga, Jesu hi thoulou hile, Christian te jouse hi jouthu hettohsah hiding u ahi. Jesu chu thoukit tai, iti uva, ihil lhang leu hi. Tunin, Jesu Christa hi thoulou hile, Christian te hon ithuhil u jong hi, jouthu hettohsah bou hiding u ahi. Jachat umtah hiding chu na. Thil khat kisei a, ama chu athitai kiti a. Kei ham khat chun, janlhah chun, ama chu athitai ting katin, tu jingkah hin hung kikhom jeng le na, jachat umtah chu na. Athitai kati. Chutobanga chu, Christian te ho jong hin, ithuhil hi, jouthu hettohsah hidiu ahi. Christa chu atho louva ahile, ti hi. Hijeh chun, Christa atho jeh a hi, ithuhil u hi, thil dih hettohsah ahiuve ti pa hi, iseidoh nom in ahi. Aban kit na chun Christa hi thoulou hile, tua jong hi chonsetna um jing nalai hiding u ahi, Corinth lekha mama chun bung 15 chang 17 chun asei in ahi. Jesu Christa hi atho louva ahile, tua michonse ihiuve tia, Jesu Christa chu thi jongle athokit louva ahile, eiho hi chonsetna um jing nalai, chonse jing nalai ihiuve, ti hi Pu Solchah Paul in Corinth mite ho koma ana sei in ahi. Hijeh chun Jesu Christa athokit tah jeh a chu, hiche chonsetna chu, thokitna chun atha ahi ti pa chu iseidoh nom u ahi. Hijeh chun thokitna chu, Christa thokitna pa chun chonsetna chu asuhbeh ahi ti hi iseidoh nom u ahi. Angana dinga iseidoh nom u chu, Jesu chu atho louva ahile, Christa a imumilte ho jong chu mangthah gam ding ahitai. Christa a imumil ati hi, Paul in asei hi, ipi tina ham iti ahile, Christa tahsan a ana thi a, lhan a ana lum ho. Hiche ho chu aseina ahi. Hijeh chun Christa a imumil te ho jong hi, Christa hi kaithou lou ahi a, thou lou ahile, Christa a imumil te ho jong hi mangthah gam ding. Ithi ni uva kona hi thou talou ding ahi uva ahile, iman paipai diu hita chu. Ahivang thokitna um jeh a chu, thokitna jeh a chu, Jesu Christa thokitna jeh a chu, mithi Christa tahsan a ana thi ho chu hung thokit ding ahiuve. Hijeh chun thokitna jeh a chu, eiho jong thokit ding ahiuve. Mangthah lou ding ahiuve ti hi aphochen in ahi. Agupna dinga, Christa chu athou louva ahile, eiho jong hi mi jouse lah a khoto um pen tah ahi ding ahi ti chu na. Eihon thu ihil uva, Christa chu eiho chonset jeh in athin, them achan theina diu Christa thokit tai, tia isei lele uva, Christa athou lou ngeingei a ahile, eiho jong hi mi jouse lah a khoto um pen ahi. Ipi jeh inem itile, thokitna umlouva ahile, eiho Christa itahsan u jong hi, tuhin lai sung ding jenga Christa kinepna inei lou hi khat ahi chu. Hijeh chun thokitna umlouva ahile, tonsot gam, tonsot gam itiu jong chu umtalou ding chu. Hijeh chun Christa thokit jeh a chu, Christa tholim bang banga eiho jong hi thokit ding ihiuve, ti pa hi imu uvin ahi. Hijeh chun Christa thokit lim banga thokit ding ihiuve, ti pa hi tunin seidoh nom in ahi. Aban kit a chun, Matthew bung 28 lang chu vetna ahile, chuin veuvin, Jesun amaho chu akimupi in ajah a, damsel un. Chang 10na chun, 28 chang 10na chun, hichun Jesun ajah uva, kicha hih un. Cheuvin lang kasopite ho, gaseipeh uvin, atin. Hijeh chun tuni in Jesu Christa hi athoudoh tai ti hi aseijuite ho, ahilouleh ipi ham, numei hon ahet phat u chun aseijuite ho hil dingin asol in ahi. Hijeh chun thokitna tahsan lou ijat ham khat um jongle tunia hi numei hon kipana thupha Jesu Christa athokit tai ti ahil jeh uvin, Jesu Christa hi athokitna hi kicheh tah in mudoh in aum in ahi. Ahinla, Jesu Christa hi athokit tai akiti vangin, athokit poi ti hi Juda te ho lah a mi ijat ham khat ana um kit in, hiche ho hin thokitna hi asuboi mama uvin. Corinth houbung te ho jong aum in, chuteng le Jerusalem lah jeng a jong thokitna tahsan lou loi ana um uvin ahi. Hiche chun Matthew bung 28 chang 11 chu vetna ahile, athokitna tahsan lou. Hiche chu thokitna tahsan lou ho. Hiche ho chu hoiya kona hung kondoh ham iti ahile, sentry ding dinga, thempu pipu ho le dan thusun hon akoi u. Sepai hon khat aum uvin, amaho chun ipi abol uvam tia ahile, ahin laiyin ama hin kathokit ding ahi atin, hijeh chun duty hi pate tai polou uva ahile, aseijui hon gumang un tin ajou teng le, ama hi athokit tai ati ding u ahi atiu chu. Hijeh chun sentry hon khat Pilat chun amaho chu thu apeh a, hiche sentry hon khat chu ngasah un lang hiuvin ati chu. Hiche sentry hon ho chun hiche lhan chu angah tauvin ahile, ipi ti tam? Pakai Jesu Christa chu athoudoh tan ahile, sentry ding ho chun, thilsoh umchan jouse chu amu uvin, thempu pipu ho henga ache uvin, thilsoh umchan ho chu agalhut tauvin ahile. Hichea chun thempu pipu ho, dan thusun ho, amaho chu akihou som un, hiche phat chun, amahon ipi abol tauvam iti ahile, hiche sentry hon ho, lhan nga ho chu sum apeuvin. Amaho chu sum tamtah apeuvin, hitia ana sei ding u ahi. Ka imut lan kauvin, aseijui ho ahung un, Pakai long chu apomang tauve, nati ding u ahi, ati chu. Hijeh chun a imut lan kauva, Pakai long chu ahung pomang dan a nasei diu ahi. Chuteng le lengpa in, ipi ham nangho chunga thu sugenthei ding ham, ahilouleh thilbol u dihlou, Ahin matdoh jeng uva ahile keihon, lengpa chu houjol lung katin, ama koma thu sei lung katin, lhem lungmong tavinge. Hijeh chun nanghon, hitia chun nasei dingu ahi, atiuvin, hitichun aseisah tauvin ahi. Hijeh chun, hiche chu tuni chan geiya akisei sonson in, Jesu hi athou poi, Jesu athou hih e, seijui hon aguh mang ahi, tia thuhil lhem tamtah ana um in ahi. Chujeh chun, Corinth houbung a jong chun, Solchah Paul in, athi thokit umlou le Christa jong chu kaithou lou hiding ahi ati chu. Hia chu ama hi athi in athou kit poi, seijui hon aguh mang jeh uva athou kit lou ahi, ti hi thuhil abol un tuni chan geiya Juda te ho lah a hiche tahsan lou hi aum e ti chu Pathen lekhabu a kisun ahi. Hijeh chun Juda nam mite ho, thempu puipu ho le danthu son hon atahsan lou hi tamtah ana um in ahi. Pakai Jesu Christa hung pen in jong ama hi Juda te lengpa tin a accept pouvin ahi. Jerusalem a alut in jong loupi tah a alut a, ama Messiah leng ahi, Juda te lengpa ahi chu mihon akisan uva, tun huhhing in, huhhing in tia apom diu adeipa chu amahon a accept pouvin ahi. Amahon atahsan pouvin ahi. Aban kit a chun, Jesu athoh kit in jong chun, amaho hin atahsan kit pouvin ahi. Jesu chu atahsan pouvin, athou kit tai ti hi, tahsan lou thuhil chu apodoh peh uvin, hitichun ahilson peh uve ti hi akimun ahi. Hijeh chun tunin solchah Paul in Jesu thokitna hi iti asei em ti pa hi ana ve leu hen kanom in. Paul chun hiti hin asei in ahi. Ajeh chu amasapen a Pathen lekhabu dungjuiya eiho lah a chonset jal a Christa thi ahitai. Chule ama avuiyun ni thum nin Pathen lekhabun asei dungjuiyin athou kit tai. Athou kit tan ahi, ati chu. Paul in Jesu Christa hi athou kit mong mong e ti athodohna akilahna ho ana seiyin. Akhatna chun ivena ahile, Matthew bung 15 chang 5 na chu ve leu chun, chuin ama Kephas henga akilah in, ati chu. Amasapen tah Kephas henga akilah in. Aban kit a 12 ho henga akilah kit in. Aban kit a sopite ho, mi 5000 val jen koma akilah kit in, akhon khonna in kei aphat louva peng tabang, keima henga akilah e ti chu. Hia chu Jesu Christa hi athou kit mong mong e ti solchah Paul in akilahna ho ana seiyin ahi. Hijeh chun tunin akilahna ho hi vena ahile, Paul in ana sei bangin, Jesu Christa hi athou kit mong mong nai ti muchet thei ahi. Seijui ho kom jenga jong 10 vei jen ana kilah in ahi. Hia chu amahon akhut akeng avetsah uva, Pakai Jesu Christan athoh kit jouva chu, akilah a chu akhut akeng ho hi avetsah u chu. Thingkil a akilna ma ho jong chu um ahi chu. Kakhut kakeng hi veuvin, ati chu. Atahsan theina diuva, hiche akhut kilna ho, akeng kilna ho ma ho chu avetsah chu. Hijeh chun tunin Jesu Christa hi athoh kit hi, seijui ho jengin jong ana tahsan lou u chu. Abang pou le thilha hinte atiu na. Abang pou le aginchat lou u. Ahivangin Pakaiyin aginchatna diuva chun amaho tah chu akhut ajet avei hi avetsah in, thingkil ma ho chu ana vetsah in ahi ti hi imu uvin ahi. Tunin Christa hi athoh kit ta ahile, tunia athoh kit jeh a hi ipi ham agadoh, effect iti diu ham na, sap pao chun effect akitin. Aga ipi ham, tunia Christa thoh kit jeh a agadoh ho, point gup tabang gaseidoh leu hen kanom in, point li nga. Akhatna dinga Christa thohkitna jeh a agadoh chu ipi ham tile, Christa thohkitna hin mi jouse hinsah a um ding ahi. Korinth thotkhatna bung 15 chang 22 chu ivetna ahile, Christa thohkitna jeh a chu mi jouse hinsah a um ding ahi. Christa chu tho lou hile, mi jouse hi thi den den ding ahitai na, tho kit talou ding ahi. Hiche jeh a chu Christa thohkit jeh a chu mi jouse hi thokit ding ahi. Hiche chu aga ahi. Jesu Christa thohkit jeh a mi jouse nang le kei jong ina thi tauva jongle, lhana kona hung tho diu, ahilou ana thi lou lai uva jongle eiho hi suhlamdang a i um diu, i thokit diu ahi. Hinsa a i um diu, i hin thouthou diu ahi. Hijeh chun Christa thokitna aga chu, Christa thokitna jeh a chu mi jouse hing ding ahi. Tuna eiho jong i hin diu ahi ti kaseidoh nom in ahi. Hichu khatna ahi. Anina dinga aga chu, gal nukhah pen thina ahin, hiche jong chu asuhmang ding ahi. Corinth bung 15, chang 26 chu ivetna ahile, gal nukhah pen ati chu thina ahi. Hiche gal nukhah pen jong hi Pakai in asuhmang ding ahi. Thokitna jeh a chu gal nukhah pen thina chu kisumang ding ahi. Vo thina, najona namideh hoiham, najona hoiham ati chu Corinth a chu na. Hijeh chun thina mideh chu chonset ahi ati chu. Tunin hiche thina chu i Pakai Jesu Christa thokit vanga gal nukhah pen thina chu Pakai in asuhmang ding ahi. Thokit ni tengle hiche thina chu umtalou ding ahi. Jesu Christa chu thokit lou hile, i thi den paipai ding ahitai na, suhmang a umlou ding ahi. Ahivang Jesu Christa thokit tah jeh a, gal nukhah pen thina iti pau hi, mihem in i kichat u thina jong asuhmang ding, lhagao thina jong asuhmang ding ahi. Tonsot a i hin ding ahitai. Hijeh chun thina asuhmang ding ahi. Hiche chu Jesu Christa thokit jeh a aga na. Jesu Christa chu thokit lou hile, hiche thina chu um um jeng ding ahi. I thi kit diu ahi. Next life a jong i thi kit nalai diu ahi. Ahivang Christa thokitna um tah jeh a chu eiho hi i bonchauva thi talou ding. Thina chu i tep khah lou, gal nukhah pen thina chu asuhmang ahitai ti hi seidoh nom in ahi. Athumna dinga, Jesu Christa thokitna hin lunggimna a kona kipana alhut e. Na. Matthew bung 28, chang 8 chu i vetna ahile, chuin amaho kichat tagomin hapan akipah un, ati chu na. Kichat tagomin hapan akipah un. Lunggimna a kona kipana. Jesu Christa thokitna in lunggimna a kona kipana asoh chu Pathen i thangvah u ahi. Adeh deh in seijui ho chu maina a lunggim lou chu. Ipi jeh ham itile aseijui ahi jeh uva chu amaho chu ahetdoh ngei ngei, amaho jong cross a akhetbeh thei u chu na. Alamkai pipu pen pau athi phat na chu lunggim gam tau chu. Tuna example a gasei leu hen. Upa pu, Upa Sokholun in eidalhah uva chu ilung u gim chu la. Ilamkai pipu pen pau in eidalhah pan uva chu houbung lamkai hon lunggim tau chu. Hilanga upa ho jong i kiti ding tam atiu chu. Houbung mipi ho jong ilung u gim ta chu. Hijeh chun tuni in lunggimna a kona kipana asoh hi. Pakai Jesu Christa athi a jong chun, aseijuite ho jong alunggim in, mipi ho jong alunggim in. Ahilouleh, Jerusalem a numei ho jong chu alunggim uvin ahi. Ahivangin, hiche lunggimna chu Jesu Christa ahung tho phat chun, hapan akipah un ahi, Pathen i thangvah un ahi. Tunin Jesu Christa thokit tah jeh a chu, ilung u gim talou chu, i kipah u ta chu na. Ajeh chu, ama tholim banga eihon thokit ding ahi tau chu. Jesu Christa chu thokit lou ding ahile, i jum diu dan chu. Solchah Paul in asei chu na. Jesu Christa chu thokit lou hile, i thuhil u jong mo, i tahsan u jong mo, ti chu mo se hi gam diu ta chu. Ama thokit tah jeh a chu tuni nikho hi, kipana nikho ahi ti hi kaseidoh nom in ahi. Hijeh chun Jesu Christa thokit jeh tah chu eiho i kipah diu ahi. Athumna dinga, Jesu lhana athokit hin hansan eipe uve na. Jesu Christa lhana kona ahung tho phat na chu hansanna eipeu chu. Aseijui ho jong hansanna apeu chu. Ajeh chu anungjui hiuva, alamkai pipu pen pa chu thi ta, lhana kivui ta, thokit lou hen lang hile, pao jong paodoh ngam talou diu. Kisel matha gam diu ta chu. Ahivang Jesu Christa athokit tai, ti ahet phat uva chu, amaho hi hung hangsan doh u ta chu. Pathen i thangvah u ahi. Tuni eiho jong anungjuite ho hi, thi jong leu hen thou kit ding ahiuve ti ihet jeh uva ihansan u chu na. Ithi phat u le kichai ding hileu hen ihansan lou diu chu. Hijeh a chu tunia hi ihansan nau hi Jesu Christa ahung thokit thei tah jeh a chu anungjui ho jong chu kipah u ta chu. Anungjui pau amu kit tau chu. Hijeh chun akengbul a hitia hi atuh uva chibai boh. Pakai Jesu Christa athokitna hi akeng ho jong khoi thei chu. Lhagao vova thou dan a kisei vang a chu thamkha thei a um ahi chu. Hijeh a thamkha thei ti chu kivop thei tina hita chu. An jong aneh thei na. Hijeh chun Jesu Christa athokit pa hin kipana hansanna eipeuve ti hi tunin seidoh nom u ahi. Chuteng le Jesu Christa athokit tah jeh a hi, hiche hansanna jeh a chu mun chom mun chom a kipana thupha seingamna ahung umdoh tan ahi. Jesu Christa athokitna chu Pakai Jesu Christa in ipi asei em, nanghon Jerusalem dalha hih uvin ati chu. Seijui ho koma chu, Jerusalem a um jing jeng un, amavang keiya kona Pa thutep najah u chu ngah jing un, ati chu. Lhagao Theng atep peh chu ahung lhun phat in, Jesu Christa athodoh jeh a chu Lhagao Theng chu ahin sol ding chu na. Thoudoh lou hile, hiche Lhagao Theng chu peh a um lou diu chu. Athokit tah jeh a chu, Lhagao Theng ahin sol tah jeh a chu, amaho hi, hitia chu hansanna anei u ta chu. Hiche Lhagao Theng chu ahin peh ni uva chu, nidanga keiho hi aseijui kahiuve ti ngam lou ho chun, amaho hi hangsan tah a thu ahin sei ta chu. Jesu thodoh nikho a chu, amaho, Jesu hung kilah nikho a chu, ipi asei tauvam. Nanghon, Pakai Jesu Christa thingpel a nakhet u beh u chu, tua hi Pathen in Pakai le Christa atun ahitai. Eiho hi hettohsah kahiuve ati chu. Na, hansanna nei tau chu. Nidanga chu, Peter te holoi chu, nang jong hi aseijui ho lah a khat nahi lou ham tile, koi nasei ham kei mong mong e, ati chu na, Peter jong chun. Ani vei dan chu, nang jong hi, napao dan hi, amaho lah a khat mong mong nahi, ati uva chu, ipi asei em. Apao a aga man tau chu na, kichat um dan chu. Apao jong hi, Jesu nungjui holoi ahi mong mong ati phat. Nasei chu kei mong mong e, ahi tah le, na, ati chu, kihasil pan ta chu. Ale athum veina a chu, thempu chungnung, ipi ham, Peter in abil asat lhah peh pa, insung mite ho khat chun, ahung mu kit ta chu, Peter chu. Jong hi, Gethsemane hon a, kasopipa, abil sat lha pa chu ama hi, ati chu. Kichat um ding dan chu. Mai a thang tom lou ding chu na, abil sat lha. Kahi mong mong e, kahi tah le in gam nge, chapa gam nge, ati dan ta chu. Ajeh chu, ama le akigaosap tai ti chu na. Akigaosapna thucheng tua kasei chet chu hilou mai thei chu. Ahivang kahi tah le, kabonchauvin thi, ka insunga kanu, kapa jong thi hen lang, kei jong thi nge jong ati mai thei chu. Kigaosap athoh e ti chu. Hijeh chun tuni in Jesu Christa athokitna hin ivetna ahile, tuni in hansanna, Jesu Christa athokit tah jeh a chu, keiho hi aseijui kahiuve, keiho hi hettohsah kahiuve, ati ngam ta chu. Nidanga chu kahipoi, kahipoi ti holoi in, keiho kahiuve, keiho kahiuve, ati tau chu na. Tuna hiche kipana thupha, Jesu Christa athin athoukit tai ti hi, amaho maimai seiphong ding hilouvin, eiho, atahsan ho, anungjui ho jong hin, Pakai Jesu Christa thina le thokitna hi seiphong ding ihiuve. Hijeh chun tuni in Jesu Christa athokit aga ho chu, tunia nang jong Jesu Christa thokit tahsan nahi ahile, tunia hiche athokitna tahsanna effect aga ho hi inei soh kei ding u ahi ti kaseidoh nom in. Hijeh chun tuni in Jesu Christa hi athoukit tai, them ichan theina diuvin, mithi lah a kon athoukit mong mong tai ti chu, seijui ho a kon in jong akimu in, numei ho a kon in jong akimu in, chuteng le vantil in jong asei in, thilsoh umchan ho jousen jong aphongdoh in, hiti chun tuni hin Jesu Christa lhan a kon in athoukit tai. Hijeh chun eiho jong Jesu Christa tholim banga thoukit soh kei ding ihiuve ti itahsan u hi, Eiho a kinga jeng louva, eiho jong midang ho peson thei dingin Pathen in tu jingkah a thu iseidoh session u, ibon uva ding phatthei eiboh peh tauhen. Chan chu hinte.